Selamat datang Channel Yeni di China. Hari ini mau jualan soto ayam lagi. Karena kemarin banyak orang yang cari. Teman-teman, suami aku dia ini lagi baca tulisan-tulisannya. Soalnya bahasa Indonesianya suami aku kan belum lancar ya. Jadi dia tuh tulis di kertas. Terus videoin dia tuh baca kayak gini, teman-teman harap dimaklumin ya. Soalnya suami aku sekarang lagi tahap belajar bahasa Indonesia ya, teman-teman. Iya, teman-teman, hari ini kami mau menjual soto ayam lagi. Karena kemarin itu banyak banget pembeli-pembeli, pelanggan-pelanggan mereka tuh cari lagi itu soto ayamnya, pada tanya masih ada enggak gitu ya. Soalnya kemarin aku menjual soto ayam itu banyak pembeli, enggak cukup jual. Mereka semuanya tuh pada bilang enak, gurih rasa soto ayam ini, teman-teman. Jadi hari ini sekarang aku mau bikin soto ayam lagi. Dan nanti juga aku mau menjual gorengan. Gorengan yang kemarin ya seperti tempe, ayam goreng, dan ubi. Itu masih tidak terjual habis kan kemarin, teman-teman, masih ada sisa. Jadi nanti langsung aja aku menjual gorengan dan soto ayam ya. Semoga hari ini bisa laris, bisa terjual habis jualan aku, teman-teman. Ya udah teman-teman ya, ikutin terus video aku. Semoga teman-teman bisa suka dan terhibur dengan video ini. Oke teman-teman, soto ayam aku hari ini aku mau bikinnya kuahnya lebih banyak ya. Soalnya kemarin pembeli mereka tuh semuanya bilang suka dengan kuah soto ini ya, teman-teman, sangat gurih. Jadi hari ini aku masaknya banyakin kuahnya. Tentunya juga nanti aku harus banyakin bumbu atau bahannya ya. Bawang putih, bawang merah, ini 4 kemiri, ini lengkuas dan jahe ya. Semuanya di blender. Dan ini bubuk kunyit, merica dan ketumbar ya, teman-teman. Ini sudah bersamaan, sudah dicampur. Daun jeruk dan serai. Ini daging ayamnya tadi sebelumnya sudah direbus sebentar, teman-teman, untuk membuang kotorannya ya. Ini adalah gula, garam, dan kaldu ayam. Oke teman-teman, ini ayamnya masih panas. Aku sekarang nggak disuwir dia ya. Aku sampai di toko aja aku suwirnya. Soalnya sekarang udah mau jam 5, teman-teman. Hari ini aku masaknya agak lama ya. Kelamaan. Oke teman-teman, ini semua barang-barang sudah aku keluarkan. Sudah aku siapkan semua, teman-teman. Sekarang ini ayamnya sudah nggak terlalu panas. Aku sekarang mau suwir-suwir dulu ya ayamnya. Sekarang belum ada pembeli, teman-teman. Ini apa? Kamu lihat. Ini adalah cacing kacang. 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 Ini adalah 好吃啊。洋白菜在哪儿？在。看着吧，估计他们一会儿要下学了都要。都下学了，我们都下学了。都下了。哦，都下学了，好快。下学了。我们今天来这边也卖的比较晚了。对嗯，快5点的时候我们再来。因为还要编辑视频啊，看孩子。 因为还要编辑视频呢，看孩子。做饭视频都4天了。还有做饭呐、啊、什么的。来吧。这份儿多大呀！真的。装一下给他啊！你要那个要一份吗？是。他要红薯，要红薯一份是吧？哦。要这个炸前辈吗？刚才你们吃那个。
钥匙是吧？这边还有两个、三个，都给他了吧？两个煎贝，土豆片来一份，份红薯片，三。这是吧？这炸红薯。红薯。这虾片。这个是虾片。对。对。这是印度尼西亚虾片。对，这个个儿大是吧？要不要这给他的片儿个儿好大？要不要番茄酱？弄点。他们好多看到我这个印度尼西亚虾片都说很大。不知道。对，因为中国这边都比较小哈，这里哈。对。你要吗？要给你一块，挺好吃的这个。要不要？谢谢啊。没事。都害羞了你。我看多少钱啊？那个就当送你们了啊。嗯。这个不要钱了，这个就。这个是9块加7块，一共16。嗯。对，可以扫这就行。可以，那好。那有筷子吧？对啊。以后常来啊！以后常来啊！想吃就来。好吃吗，虾片？对，一个肯定要几点出来。好，一般都是这个点儿啊。对。各位是吧？嗯。Ini anak-anak udah pulang sekolah, teman-teman. Gak tahu hari ini ramai gak ya?哎，英英，你看，我们又来了。他们又来了。今天想吃点啥？上午米线不太吃。哎，刚好今天刚好做米线嘞。没在这吃啊，同志。没在这吃。哎，这有那么好听一点的。炸铁背是吗嘞？可以把那个他们吃过的，咱们尝尝。一人分点，让他们尝尝，尝尝他们尝尝好吃吗？这样一个，这样一个。啊，这样。先把两个。好吃吗？这个你们没吃过是吧？好吃，啊，味道可以吗？太棒！米线。上次是你们吃那个米线是吧？对，他们在这吃。刚好你的运气刚好，真的好，今天刚好我也扎做这个了。几份啊？四份。装啊！哎，你的那个戴眼镜的朋友怎么没来啊？他不累了，今天又累。啊。没事。你们都坐那吧，坐那我给你搅和一会儿了啊。谁坐？哦。这是印度尼西亚的鸡肉米线。嗯。还有这个炸虾片、炸鸡块、炸红薯、炸这个黄豆做的。也你可以尝尝，啊这啊、对我们印度尼西亚的，两份儿，你们要吃啥？装吧，给他们一会儿。你们好，他们想要什么？你们要吃什么？煎贝跟土豆片吃什么？不是红薯片，刚才你们吃的是煎贝。他吃红薯片就剩了一点了，没有了。你尝尝这个也好吃，给你朋友也尝尝。两份，先两份哈。好，先给你们两份。红薯片里面都少了，刚好也两份了，这里。Ini ubi goreng aku juga udah gak banyak teman-teman ini karena kan sisa kemarin ya. Jadi ini sisa banyak teman-teman. Sisa sedikit. Dan tempe aku juga sisa segini. Ini ubi gorengnya tinggal sisa segini. Nama lah jauh-jauh.番茄酱，还有这个蒜蓉，辣椒的，放放，还有啊，还有几个？没有了，没有了哈，炸鸡块吧，一会儿。嗯。哇，这样卖的话很快啊。确实啊。
Mungkin ini mau diborong lagi sama anak-anak sekolahan, teman-teman. Mau nggak tiup ya, saya? Saya mau nggak tiup. Aku sekarang mau goreng ayam ya, soalnya gorengan tempe dan ubi udah nggak ada, jadi ini wajannya, minyaknya aku boleh pakai untuk goreng ayam, teman-teman. Tempe, mereka mau satu orang, bukan? Iya, satu. Satu, empat, lima, empat, lima, 四块一人一个，这傻逼了。给。给。给老哥老子分析。哈哈。今天没有柠檬了，有柠檬更好吃。 你们没来没到的。 嗯，对。 还有米线吗？有。要两份。两份啊，行。带走啊。可以，可以。再要两个虾片。两个虾片哈。嗯。 今天刚好我也有做这个呢，好吃是吧？好吃。今天你来对了。这个鸡汤特别鲜。对。确实好吃。加个鸡蛋。葱花酱再要是吧？嗯。我直接用手拿了。嗯。有三个吧。好。 今天有点急事儿，不在这边吃了。今天有点急事儿，待会儿去吃。好。昨天我们有卖红薯呢。是啊。嗯，那挺好。昨天有事儿没在家。这一份，把这盘子拿走吧。我这刚从市里边回来。哦。啊，有事儿哈。多少钱一个？ 7块7块14加12，加3，17。我找钱。嗯。找你3块啊，给。行。嗯，那筷子在那儿啊。不用拿。不用拿啊。啊，好，拜拜，谢谢啊。 我算算啊，四个米线是吧？我给拿手机账算啊，有点懵了。四七二十八，四个天呗，搭配，加上四个虾片，四块，再加上一个红薯片是吧？红薯片一份儿，饭是一份儿吧，没多少了。以后这个叫是他们上学的人都过来常来啊，别说饭钱了。今天又你请客啦？啊，这里有钱。 啊，收到啊，收到啊。小姐姐，收下去。 Mereka tuh senang banget teman-teman bisa makan makan enak yang kayak gini teman-teman. Abis pulang sekolah kan lapar ya. Ya, ni lai lah. Kau lai lah, ni mah. Kan saya tak gang zau lah. Kau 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 tak gang zau lah. 昨天我吃的，这个好，蘸辣椒吃的可好吃了。那个天贝哈。蘸辣椒吃的好吃。
今天不是给俺婆带了一份啊？啊，可好吃。好心人这么又来了，人说再给俺带一份，我说行。你们每天就喜欢吃，那我以后可能也就天天做了、啊、这个东西。这个米线好吃，让很多人吃，人说好吃，谢谢。嗯，这个汤也好吃，还说那个，鸭子还有鸡蛋，还有肉，人说肉给的这么多，我说人家吃完吃饱了，人说问我，反正一份都能吃饱。啊、人说你搁曼城，我说俺去吃米线去，人说那、嗯、又去吃啊，说给俺带一份啊，我说啊，啊，婆婆说给俺带一份。你们都喜欢吃呢，我以后天天都煮。啊、还是吃不在这儿，婆婆也是。上面四十多号。太潮了，这马路上。上点顺手的鱼吃着还是。你要什么？这个是要炸鸡块，还有这个是我们印尼的特产，这个是叫天贝，黄豆做的，你要不要尝尝？可以尝尝的，没事，因为你们没有吃过嘛，怕你们买了你们不喜欢吃，所以可以先尝尝。可以。这个是一块钱两，一个两块钱，这个是五块钱一份鸡块。你要甜贝哈？啊。来要点完，上头少给俺挤点这辣酱。好，直接在这边挤吗？啊，直接挤。行。嗯。你看那几，看有多少啊？啊，好，几点就行。几点的哈？嗯，这样晚上吃的就行。那是五块钱的。啊？啊，对。对。那个是也是我们印尼的美食米线鸡肉，叫 soto ayam。好了。啊，香啊！现在都流口水了。哈哈哈哈哈。这边一份了。这个是七块。七块一份。这份这样好喝。啊。哎呦，回家姐姐吃，刚好热的呢。啊，回家。嗯。给你先拿着。哪一个？两个够吗？两个能装？哎呦，再要点点鸡块是吧？啊，不管吃上就行了，还吃就行了。啊，还好吃呢，炸鸡块，说炸鸡块好吃。可以。人说那边有筷子啊。下回你先多做点儿，是吧？你就多带点人来尝尝。行。算一下多少钱？嗯，三七二十一，这十块，三十一。三十一，这是几块？五块钱吧。五块钱，三十六。三十六，吃了两个虾片。两虾片就算了，不要钱了就。给三十六就行了。啊，这老板是大方。你这天天照顾我们生意，该给你优惠给你优惠。啊，多少钱啊？下回俺还来。一共三十六。啊，下回俺还来啊。好。好嘞。好嘞，钱收到了，听到了。好嘞，能拿吗？能拿，哎呀，装一下，装一下呗，都放一下。啊，只用大袋子吧。好嘞，慢点啊。好了，拜拜，谢谢啊。好。Teman-teman, biarpun hari ini jualan aku agak telat ya, ini aku datang ke tokonya, tapi jualan aku ini pun cepat laris, cepat terjual gitu teman-teman. Lihat seperti tempe ini, sisa dua. Dan ini ayam gorengnya. Sangat berisi ini di jalanan teman-teman. Ini ayam goreng tuh sisa kemarin teman-teman. Jadi hari ini aku gak ada bumbuin. Dan ini sih udah gak perlu, juga buyung bul ya Allah. Oke, ini nabah. Dan ini kerupuk udangnya juga nanti aku mau goreng. Dan teman-teman, setiap yang membeli makanan aku tuh suruh mereka cobain dulu. Soalnya mereka itu tidak pernah makan makanan ini. Jadi aku suruh mereka cobain, kalau enak mereka bisa makan yang mereka beli, kayak gitu kan. Siapa tahu nanti kalau udah beli tapi mereka tuh nggak bisa makan dengan rasa yang kayak gini, kan berbeda ya rasanya. Mereka nggak bisa makan, nggak terbiasa, ya pastinya nanti mereka akan kecewa. Jadi setiap
makanan yang mereka nggak pernah makan tuh aku suruh mereka cobain dulu kayak gitu teman-teman. Ini suami aku, dia juga mau makan teman-teman. Karena sekarang juga udah mau gelap ya. Ini juga sisa udah nggak banyak teman-teman. Kalau suami aku makan ini nanti malam dia nggak usah makan lagi. Hari ini semuanya lengkap, ada telur, tomat, daun bawang. Ini kayaknya udah nggak mau jualan suami aku nih. Semuanya disikat habis ini teman-teman. Hari ini saya mau makan banyak. Halong. Lalu lihat mereka makan, saya sudah lapar. Tidak biarkan mereka makan. Coba coba. Wow. Hey, 那板呢？我要吃天贝，这两个天贝我都吃了啊。Sisa dua ini tempenya teman-teman, jadi suami aku aja yang makan. Dan ini saus sambalnya juga udah mau habis teman-teman. Ini saus sambalnya tuh ada rasa manis-manis, cocok untuk mereka yang nggak suka makan pedas teman-teman. Wow. Aku cinta tempe. Ngakak banget suami aku. Ini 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 感觉不好吃，但这东西吃的时间多了，越吃越香，知道吗？哇哦！aku udah ngiler, aku udah ngiler lihat suami aku makan teman-teman. Enak banget kelihatannya ya. Wah sih. Enak, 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 enak. Terlalu menyenangkan. Kita di Indonesia masih banyak enak-enak. Di China, tidak pernah makan ini. Jadi, mereka tidak ingin mengambil ini. Saya coba. Saya makan. Ini enak. Iya, benar. Selama aku jualan itu, dari kemarin-kemarin emang udah ada ini bawang gorengnya teman-teman. Tapi orang China mereka tuh beli tuh nggak pernah minta ini bawang gorengnya. Lihat suami aku teman-teman betapa cintanya dia sama tempe. Ayah, benar taya hot, hot dah aku nak kuat lah. Benar. Karena sebabnya aku lapar. Pastinya sih kamu lapar.都是这个汤好喝，我喝的就是好喝，很鲜是吧？哇，吃光了。Habis teman-teman, sedikit pun tak tersisa。我不是夸张啊，这个饭是真的好吃。扫到阿样，哎那板呢？对，如果有柠檬，它更鲜。对，更鲜。咱们收吧。我都吃光了，这个也吃光了，人那个天贝也没了，鸡块也没了，只剩鸡块了，剩了一半没炸的。这几天我们店里生意也不行，都不行。对，爸爸今天就卖了200块钱。对呀、啊、哈，不忙。哎，我们要收了，没有啥子。要的米粉吧。米线。米线也没有了吧？我看看啊，刚才我被我吃光了。还剩着几块鸡块，它有点汤，但是没有鸡蛋了。都给你吧，不用钱了，这个吧，不用你都不要了吧，也没多少了。也不要钱了就。对，反正我们也有收了。对对对，给我这个碗。像这个菜，如果今天吃不了，明天它就不好吃了，所以都就多给你一点吧。都给他们吧。Seperti sayur ini tuh karena udah direbus sebelumnya teman-teman, jadi kalau disimpan lagi udah nggak enak ini sayurnya. Ini tinggal sedikit.
没有了，今天外边有的米线没有了。把这肉给他了、哦、对，肉还不少哈。下次早点来，我们五点出天，四点都出天了就。对。没有了。那个香菜呢？香菜在那儿好吧。要虾片吗？虾片。可以。哎，嗯，那个盖子呢？我绑了。对，你还要吗？那你尝一块吧。好吃吗？买吧。印度尼西亚的虾片，不是咱们中国的。不是。哦，那个米线不用给钱了，给三块钱就行了，虾片。啊、嗯，三块钱的虾片吧。啊。都给你了。快点啊！啊，行。哎，拿筷子吧，在那儿。对。嗯，好了，慢一点啊，谢谢啊。Teman-teman, sekarang aku sudah sampai di rumah. Hari ini jualan soto ayam aku laris lagi, habis lagi ya teman-teman. Hari ini aku bikin kuahnya banyak. Soalnya mereka tuh semuanya pada bilang suka makan kuah. Dan mereka tuh selalu bilang suka makan soto. Jadi nanti aku sering-sering aja ya itu bikin sotonya. Dan biarpun yang terakhir ibu-ibu yang beli sotonya aku kasih gratis, tapi itu nggak apa-apa. Soalnya itu ayam suwirnya sudah suami aku habisin dan itu telurnya juga nggak ada kan. Jadi cuma ada bihun, sayur, dan ada sedikit daging yang di dalam kuah sotonya dan kuah soto. Jadi aku kasih dia gratis, dia kan pertama kalinya juga beli makanan aku. Dia kan pastinya juga senang, nanti juga akan sering-sering beli makanan aku, kayak gitu teman-teman. Jadi kayak promosi, kayak gitu ya teman-teman. Yaudah ya teman-teman, video aku hari ini cukup sampai di sini. Aku juga udah capek lelah hari ini teman-teman, beneran. Aku ngantuk. Soalnya bangunnya juga pagi ya, mau edit video. Sorenya juga nggak bisa tidur, nggak bisa istirahat. Sampai mata aku tuh bengkak teman-teman. Bengkak. Nggak apa-apa. Tetap semangat dan ciao, semangat ciao. Aku sangat berterima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah kasih aku saran dan sudah kasih aku dukungan. Terima kasih ya teman-teman. Aku doakan semoga teman-teman selalu sehat, semuanya dilancarkan, rezeki juga lancar, selalu sehat terus ya teman-teman. I Niman. Bye-bye teman-teman, kita ketemu lagi video berikutnya.